Mchova zwa konke njengo window mchova zwa mina ngisobhare ngiplan njengesithombe ngilenkani njengedonke ethare anzwakali nje mina njengeshukele sawe 900 zwana ngikhonje njengo-window mchova zwana ngikhonje njengo-window mchova zwana ngikhonje njengo-window mchova manani ngikhonje njengo-window mchova zwana bathi ngulova uCherry Sigela kuthiwa namhlanje yalova uyazi ngilisenteneya uthi kimi yena akalandaba uzonilobola zwa ungimelele mawusuvaya wazi. Libingelela salibingelela njalo balaleli beDreamers Media, lani lonke nje liqalisa ukumbona, lani lonke nje beZimbabwe. Ngiyakwazi ukuthi abaningi bamali ukuthi opha namhlanje why u-one mina lo end usadivorce. So ngathi hayi mina sengibuyela ngikhaya koNtuthu ziyathunqa phela, City of Kings and Queens. So namhlanje ngiyi-one ngithe mana ngibuyele ekhaya ngibona ukuthi nxa ngiyi-one ngiyakwanisa ukuhlala njani or ngiyakwanisa ukuhlala yini ngedwa. So namhlanje ngisemzini omkhulu, emzini wakoBulawayo kofazi Chayindoda. So namhlanje njengoba lingazi ngu-Opha Mpofu, okokuqala ngingakayindawo, don't forget to subscribe to Dreamers Media. Remember, Dreamers Media taking you to another level. Ngiyakwazi ukuthi abanye abajayele phela ukulalela amangoma or ingoma lezi ezabantwana abancane sebekwazi ukuthi ngilobani. Ngikhonje njengomjiva njengo window mchova. 900. Okay, Manine, welcome to Dreamers Media. Ngiyajabula ngikubingelela sisi wakhe. Wazi mina 900. Okay, namhlanje silo Ma9. Ma9 namhlanje uzasitshela ukuthi yena udume ngani, ibizo lakhe vele ngubani, wazalela ngaphi, wakhulela ngaphi. So sizamnika isikhathi sokuthi likwanise ukuthi phela sikhulume laye, linelembuzo likwanise ukuthi libuze elama-suggestions and everything. Yikho lapho elisithola khona ku-Dreamers Media, but singakayindawo, Dreamers Media, we take you to another level. Ma9 wazini cabantrekeni. What's up people, super Ma99 intwana yasekasi koBulawayo ntwana. Zwana okay, ibizo lami nguHanso Ndlovu, mfana wakoNdlovu Gegane, Mthombeni uGatsheni. Okay, mina ngikhulele emagwegweni ola, yabona. Ikasi besihlala esiqobhingo eNorth side. Esidela mina bengigeleza eSkush. Abacava lobhingo la Western bacava ukuthi no u900 injani? Intwana yaseSkush, yabona. Okay, yeah mana. So what I can say, music into engayiqala from kudala. I started doing music long break. About 7 years ago. Ngisasesicela vele, yabona. Sichaya amathebuli, sichaya ibeat, yabona. Freestyle eceleni. Khonje njengo-window mchova, wazi ngilenkani njengedonke ethareni. Anzwakali nje mina njengechukele esaweni. Yabona? Okay, Bekumnandi, ungakayikatshana nti. I know ukuthi uWindow Mchova was one of your hit songs akufaka elayinini. Yeah, true. So kuyini okwakuwenza ukuthi like uzuhlabela ama lyrics akho, kwakuhamba njani, what happened? Okay. Ayabona i-dancehall mina I respect izitshomi zeHarare. Yabona? Izitshomi zeMbare, yabona? Angisho nandilalela izitshomi zeHarare the way abefaka ngakhona i-art, yabona? So I was like no man, but thina eBulawayo ngapha asila lathi i-art enje, yabona? Ngathi no, but nxa ukuthi nxa singafaka lathi i-art enjalo kungaba njani, yabona? So yikho lapho kwakuyi-experiment sort of. Oh, kwakuyi-experiment song. Yes. So yikho lapha kanti sesi-experiment sokuphuma-ke obani umchova kwabalani and abantu bakujabulela kakhulu. Yeah, ngiyakwazi ukuthi yeah, most of the people bayayithanda kakhulu ingoma yangikhona. Wastarta ama-arts or ama-science? Yeah, no, ngasizama-commercials. From commercial musician? Yeah. Okay. Commercials. Okay, so kwinokakwenza ukuthi like usenza ama-commercials and then waba le that thing yokuthi ngifuna ukwenza music? Okay, no, mina vele actually mina I'm into numbers and at the same time I'm into art, yabona? Okay. So like okwangenza ngayenza ama-commercials and ukuthi vele umuntu accounting, yabo. So mina vele I was into accounting at the same time i-art futhi in terms of music ngamplay keyboard e-church, yabona, and like so yikho okwangenza ukuthi njani ngigcine ngiqhubela phambili music. Okay, ma-9. Uthe ngu-Hansel. Hansel Ndlovu. Oh, nguNdlovini. Yes, uNdlovini. Ugatsheni, uMthombeni, uboya benyathi. Angazi ukuthi inyathi singena ngabe lapho. Endlovini. Benyathi, yeah. Okay, so like since uthe uhlala lapha, silapha koBulawayo, but most of the time abantu abakwenza ukuthi uphushe music yakho abantu abaseHarare. Yeah, I can say though isupport yayikhona before, yabona, ngoba uNdomshoba nxa ngachecka ngamchaya iHarare engakangeneli. But nxa sikhangela ukuthi uWindo Mchova after suhambe wayayenza labantu beHarare yaba hit, one of those. Yeah. Yangathi yangezela ipunch, but yayivele ile punch before. Yes. Yayivele ile punch before. So khona ngale Harare ngiyakwazi ukuthi kulabantu oyabe uthi hayi, lo nguye wangenza silwayemphusha, ukuthi nxa ngimbona yabe ngizibona ngiyimi ngubani? Okay, what I can say, oqala ngu-Enzo Aisha. Yeah, Enzo Aisha nguye owamphushayo sibili, wathi sisizwa uWindo Mchova, wagcwala ngesitayela sethu esangayibhula, wathi hayi no, isitampa lesinjani, yabona, yikho wathi ah no, member wami njani, asizame ukwenza something, yabona, because sihlanganisa isiNdebele nesishona, yabona. Yikho kwaphuma khona the bomb ehit again. Okay, so lama album so far or still doing ama singles? Okay, angikabi le album so far, but akamany singles, akamany singles sibili. From sengiqalisa ukungena estudio, more than 100 singles. But abulalayo khathesi ukuthi umuntu angawazi mangaki? Ah, so far ukuthi i-recognition ngaqala ukuyithola sengenza i-dancehall, yabona. Wena like wawusenzani? Before vele ngangisenza i-afro. I-afro. Afro sound, ukuthi mina nje I diversify, yabo. I-afro I can do, i-afro I can do, whatever jazz, but for now I'm doing i-dancehall. So So i-music yamfaka sibili kumele. So what do you call this, i-afro, ulama songs i-afro? Yeah, akhona ku-YouTube. Ku-YouTube ungasesho ukuthi ma-9 vele. Yeah, aphuma. Aphuma. So and then like from lapha eBulawayo, singakakhulumi ngangale ama-collabos, bangaki wacollaborate lapha? IBulawayo so far ngathi angikasebenzi nomuntu la eBulawayo, but for ama-projects ami engangiwenza before awe-afro eproducwa ngubhuti the late Joe Maseko. Shout out to him, nguye sibili wayengenzela everything, engifundisa even i-production yami engangiyenza. So but for collaborations right now angayenzi any collabo, but there are collabos coming, especially from like eBulawayo. There's CZK, there's SF, there's baningi vele. Siyaphakulela nje. Okay, siyabonga Drumas Media. Manini phela sike sithi sike siphumule mbijane, siyabuya after this break lo ma-9 sicontinue, sitshela phela ukuthi ku-music industry yakhe udume ngani, ulani okubuyayo kuningi, ukuthi lathi phela eke collaborate lathi koBulawayo. Siyakwazi ukuthi hayi, ku-right ukuthi ehambela ngale, but hayi, lathi siyafuna phela ukuthi sike sihlangane laye ecollaborate labantwana bakontuthu, siyathunqa. Roll like ganja rasta, I'm finna feel like a Ari. She's on fire, fire, eh. She's on fire, fire, eh. Ah, she's still like boom, eh, boom. Bakithi, don't forget to subscribe to Dreamers Media TV, taking you to another level. Ciao. Ngiyakwazi ukuthi abanye kade selimile ukuthi hayi phela, phenduka lo ma-9 uzositshela ukuthi kuhamba njani or sifuna ukuzwa more. Ha, mina ngiyayethu ukuthi uma-9 out of ama-numbers wathi ma-9, why ma-9? What I can say, and lokhu ngicabanga ukuthi kube kimi ngedwa lokuthi why ma-9. Okay. Ngizolitshela ngelinye ilanga. Okay, siza kudinga futhi kwelinye ilanga la ngikona ukuthi uzositshela phela ukuthi uma-9 out of ama-numbers, why not ma-100 or ma-1? Hayi, kosibili, hayi, ngakwazi baningi abafuna ubakwazi, but hayi, bazabakwazi. Okay, so sesiphendukile ku-break, sesicontinue futhi siloma-9 esitshela kungendaba yakhe or esitshela ngokuthi yena emacacweni or ku-musical industry or lapha asebenza khona njengama-9. Kodwa nxa uqalisa ukusibona uma-9 namhla, siloma-9 umfana kaNdlovini, uboya benyathi. Uthe like akwazi ukuthi indlovu ingena ngapha enyathini. Or inyathi ingena ngapha endlovini, yikho. So Sake sibuza abadala. Ukuthi kwakuhamba njani. So asicontinueni phela, sibone ukuthi uma-9 usiphatheleni. Lokhu esicontinue sihamba sonke ma-9. Ngiyakwazi ukuthi kula ama kunxa senza into oyithandayo, amalanga wonke abo wakhumbula ukuthi hayi, that i-day elinje ngakholisa, but ngiyakwazi ukuthi kulelanga ukuthi ungalikhumbula, so ha, ngekulikhohlwa. Yiliphi? Okay, amalanga amaningi sibili, but engasuke ngafa ngalikhohlwa ilanga eliyi-one. Ngathi ngikhiphe uWindow Mchova, wayeselabo 4, 5 months ephumile. Then yikho lapho enganibhoxa khona ngu-Enzo Ishall. Ngisithi, "Ah, no, inje inamba lakho ngiyalithanda." No, hayi, ngihamba ngabona khona ukuthi ah, nxa even izishomi ziyaralela zinjani. Zikusupport. Yabo, isupporta, even though bengizwa ukuthi kwakuhlatshelwa ngani, but kukhanya bathanda ini, i-rhythm. So ya, yikho lapho sibile kanjani engathi khona khona, hayi, I will never forget that day in which we managed to what, agree ukuthi ah, no, let's make a what, a song together. Like kuthiwa ngabona khona ukuthi hayi, which means i-reach yami futhi sizaba ngasiyarese. So khathesi uyathaba ngendlela like i-music yakho edlalwa ngayo kuma-radio, everything? Are you satisfied or you need to do more? Yeah, of course, I can still long way to go sibili, but yeah, so far I'm satisfied la mbijana, because recently I did the advert eZimgold, which is okay for me. I'm really happy about that. So and then I also did the Gold uyaqeda tu eyeweni, akuthule tu, my baboya bamnandi, let's do sim original, very very true. Saka kana wasvika ndo mafuta anogara. Advert vaccine. Yeah, I'm also happy about that. So yeah, ngathi I'm loving the progress, although angafiki sibili lapho engifisa ukufika khona, but so far wazi njira 900 endabona indani ingoma aita kuti ndiri kande ngoma anyorovera semapopoma into cha ikhona. Ah, njengemafiki izolo yiyo le khona, bafethu, woza nizombona. Abaningi ababali lapha yikho benomona, wazinwe. Ah, zwana ezolo, ah, angisuke ngenza into zomjolo. Ah, lo mntana ikini ngamazolo. Ah, anaphetha ngithi ngiyamshada. Stampa sofa, la ibabale stampa sofa, la ibabale stampa sofa, bangigcwalisela ibabale stampa sofa, ah, ezolo, angisuka ngenza into zomjolo. Selibonile ividiyo, abaningi liyakwazi ukuthi ndini ndine chimuti. So far wanachiyera tine chimuti. Okay, so far okay. Manayini uke wakhuluma ukuthi ingoma leyana uWindow Mchova ingoma yakudala nje, but saqalisa ukuba kwazi khathesi ukuthi mthwalo mama angikwanisi njalo so kunokokwenza ukuthi like ingoma yakho ingabi yayipopular but ingabi le that punch. Ah, mina, what I can say, uWindow Mchova ingoma ka-2019. And ingoma yana ngathi ngiyikhipha, ngazama ukuyishaya sibili ku-social media, Facebook, Twitter and like, but manje the comments that I was getting manje, especially on Twitter, ah, izinto zembanje lezi, ah, no, ah, izimdanso vele, izinto zeHarare lezi, umfana ufuna ukuyangisa abantu besikhosini, umfana ufuna ukwenzani. And ah, mina ngezwa ubuhlungu ngoba unomtsho ngimbhale inhliziyo yami ke ngisithi, ah, lami njani sike sibe le danso lethu ngapha, abantu beke bechazile. Wesi into engichazayo ukuthi awuhlabeli ngesishona, uhlabela isiNdebele. Yes. Idanso Yabona. leNdebele. So I was very disappointed ngithola ama-negative comments like, ah, no, ah, umfana ovele uzamane like, but kulo muntu oyi-one and then wabuya wathi, ah, no, let's do a video for ini, uWindow Mchova. Ingoma yakho. Mina, ah, ingoma le ngiya last year kwapho, it was last year. Mina ingoma wathi, ah, no, unomchova yena lo injani, ifuna ividiyo ingoma la. I'm like, ah, ngoba xa ukhona ufuna ukuyiphushapusha, ngayihambisa lami kuma-radio stations, ah. Babeyamukela sibili? Aba bafika bayayamukela sibili. After that lami senjela omunye umuntu ukuthi, ah no, but injani, iphushe ingoma le, Don't Lose Hope. Ah, shout out to Khulumani sibili, hayi banjani, wayiplaya Skies Metro, ah, wanika sibilini i-support. But still abantu bebengani banjani, abaku-understand. Yes, yabona. And then yikho lapho esashutshela khona ividiyo, and then after ividiyo yikho abantu khona abaqasa benjani, siyafuna ukuyijayela nje ini ingoma yakhona, nge like, ah no, ingoma le mnandi, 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 mnandi. Ah, kwaya, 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 kwaya. Ah, khathesi they are now used sibili to Used to imbanje zikama-9. Yeah, and I'm seeing a lot of artists sibili, even khathesi silama-dance artists amaningi eBulawayo. Yeah, I'm seeing a lot of artists sibili labo sebengena kuma-rhythm, which is okay. EBulawayo lathi ngapha sisilani, sile culture yethu yani e-dancehall, and into engangiyifuna vele before. Njalo kuzwa abantu abaningi besithi umuntu ungambona maybe kuyi-upcoming artist, ungawuzu like uyenza ama-collabos labantu abakhulu abanjengabo-Enzo abasebele fame already. Ayabe ungasafuni ukuthi uyenze i-collabo lababuya, liqiniso ukuthi hawu, ubani uma-9, hawu, uma-9 imbulu madoda, hayi ukuthi ngiyamthola kwini, yabuya imbulu or yabubambekile. Yeah, I really understand lami khonokho, ngoba lami ngingakangeni lami sibi ku-spotlight lesi engilaso lesi esincane so leso enginaso lami, vele ngangisithi, ah, mathi silavela afuna ukuhlabela lathi, uzafaka i-message ku-Instagram, engayivuli. Ufakele uWinky D i-message, and ayisikukuthi uyibonile i-message yakho, kayibonanga vele. Ke bohamba njani? Uyabona, kayibonanga ukuthi abantu labana bale management and futhi sometimes babe lama-terms, yabona, ukuthi ano for ama-collabos bayenza nxa ukuthi kunje, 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 nxa ukuthi kunje, kunje, kunje. Oh, okay, aphoma ukuthi kusasa yavuka. Oh, okay. Yabona. And futhi in terms of ama-collabos futhi, some of ama, mina ngakubona ku-Enzo Ishall mina. Enzo Ishall was impressed Okay, kuyabanga. nguWindow Womchova, yabo. Yabona, was impressed nguWindow Womchova. Yikho kanjani wafika wathi khona khona, hayi no, mina injani, buya ngapha senze into. I-collab. Yes, collab. So I think you have to impress futhi as well in i-artist ofuna ukuhlabela lapho. Ayikhona ukuthi uqala ukungena e-studio izolo uphonga ukuhlabela phezulu, phela khathesi anyone can record and I know. Usule ngoma maybe ezingu-3 and so sithi, ah no, ngafuna ukuhlaba lo Burna Boy, yethi wena istandard sakho asinjani, asikafiki ukubani kulevel leyana, yabo like, Burna Boy. Ngoba I believe into yonke it takes time for you to be perfect. Ah, okay. Uyabona, into engibelievayo. Okay, sesisiya phela lapha ekucineni kweprogram or ekucineni kwehlelo lethu, kulama personal questions engifuna ukuwabuza. Okay. Usingle or searching or married or to be married? Ah, mina lo, hayi, ngicela ukukhipha wafuzele bekwazi, hayi, I'm still on the market bro. Okay. Uyawukhipha, but you're still on the market. Hayi. So singathi searching. Hayi, I'm still on the market kuphela, right, kunjani. Ha, okay, chari kama-9 nxa ukhona athi akumarket lathi siyalayina khona apha kumarket yakhona. Ah, Namhlanje sachaya. Okay, the other thing, ngiyakwazi ukuthi bakhona abama-artist abasakhulayo njengabona laba kade sikhuluma ngabo ukuthi umuntu ebesithi uzibani uyambuluza, uzibani uyambuluza, kuyini ongabatshela khona? Okay, ah no, do you know ukuthi mina what I can say, don't wait for elinye i-artist ukuthi, ah no, ngikuphushe. Ukuthi njani izamphusha, izamfaka ku-certain level. Wena kodwa keep on what pushing. I-artist lona lelo ufisa ukuthi likuphakamise liza kubona ukuthi, ah no, but umuntu lo njani uyaphusha nje, uthi imncedise lapha njani ngimphakamise. Yabona? Ngoba akula artist elizabuya lifuna ukukuphusha lingaboni any progress onjani oyenza osuyenzile, yabona. So lawe if you try to push on your own lawe anti, I believe artist lakho lona nxa lingakubona lawe ukuthi, ah no, but unjani, kusho umuntu ole potential uzabuye ukuphakamise la. Okay, so siya expecta yini i-album evela kuma-9 anytime soon? Or any hit song? So far, album not anytime soon, but hit songs and yeah, hit songs, hayi hayi. Abwe. Abwe too much. Okay, so any challenges like ku-music industry nxa useBulawayo or like around Zimbabwe? EBulawayo, I'm to tell the truth, eBulawayo kule challenge eyi-one la khona ukuthi they don't believe i-artist nxa lingakacollaborate lo muntu maybe onjani outside Bulawayo, yabona? But hayi, syndrome yakhona ngani siphela lo. And I'm seeing i-support, especially from my side. Music yami, I'm really seeing i-support now and I'm really happy about it. I-support sibili seven yakho, because njalo ubona sometimes nxa ngena kuma-riddims lawana, I'll be the only one ohlabele ini Indebele. isiNdebele, azandazi zakwanisa ukuphuma ngingu-number one. Yabona? So which means hayi, i-support eningi yabe ivela ngapha and I'm really happy about that. Ah, okay, siyabonga kakhulu, siyabonga abalaleli be-Drumas Media. Remember, Drumas Media, we take you to another level. Tenda mhuri yeZimbabwe, tinotenda ekugara nesu from kutanga kwechirongwa chedu kusvika nhasi. Nhasi ndandina ma9, munomuziva vamwe paNash TV nemamwe mariddim akawandisa, and anoimba semudancehall, but anoimba neNdebele most of the times. Nhasi tiri kuBulawayo, kuCity of Kings and Queens. Saka aichitaura kuti iye akakura sei, iye akadzidza kupi and everything, and machallenges anosangana nawo kudancehall and machallenges anosangana nawo kana achiimba and everything. Ngethemba lizwile lonke. Ngiswele u-Andrew Teko elitshele ngeShona lizwisise, but abesiNdebele ngiyathemba ukuthi lizwile kahle. Kade kukuhle ukuthi sihlane lo ma-9 900. Ehe, so ngiyathemba ukuthi lonke lithwalile likukwanisayo nguma-9, noba engafunanga usitshela ukuthi uma-9 ukuthi why ma-9 not ma-100. So ngiyathemba ukuthi lizasubscribe ku-Drumas Media. Remember, Drumas Media, we take you.